Kơmơi Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Anŭn mơnit anai kơmơi tơm biă mơnit mông kiăng ră ruai hăng ană ƀôn sang Dega ta ruă hăng tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng lu mơnuih kơnuk kơna Yuan lĕ ñu hil biă mă kơ tơpul đaŏ ñu yap lŏm kơ Krist. Yua anŭn ñu iâu Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên. Anŭn ră anai lĕ hiư̆m pă ñu tơm lĕ mơnuih jing soh sat, ñu lĕ mơnuih jing khủng bố. Anŭn tơlơi anŭn hlơi lĕ ñu tơm, ră anai kơmơi kiăng kơ čơm hăng tơlơi yit leh, mơi bơni abih bang met wa. Ih ƀuh laih kơmơi hmâo tơm rup pơtlon anai, hăng tơlơi anih kring ană ƀôn sang Dega kơ Dak Lak, tơlơi kơkuh pơpŭ Ơi Adai laih dơ̆ng abih bang bruă hăng tơlơi pơhiăp kiaŏ hăng tơlơi đaŏ đôč. Samơ̆ Yuan ñu trŭn mơ̆ng Hà Nội met wa. Ñu nao gŏ sang ta, laih dơ̆ng nao mčŭt sang ta, nao ngă sat kơ ană tring Dega ta hiư̆m pă ta ƀuh. Hlơi lĕ khủng bố ră anai. Anŭn anai ta ƀuh ră anai tui thun blan anai ƀuh laih, tui Y Quynh Ƀuôn Dăp, mă gơ̆ lĕ truy nã gơ̆ lĕ tơm năng phat kơđi gơ̆, ñu iâu sự vắng mặt 10 thun. Ñu hmâo tơlơi phiăn mơ̆n anŭn, anŭn ta ƀuh anŭn tơlơi anŭn ƀu hmâo tơlơi phiăn ôh. Mrô sa, kơ tơlơi phiăn lĕ, ñu mă mơnuih ƀu năng ôh. Ƀu djơ̆ riêng čô Y Quynh Ƀuôn Dăp ôh, lu mơnuih ñu truy nã, tăp năng ƀăng anŭn lĕ tăm. Rahlan Ngôl, Ama Čăm, ñu truy nã mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Anŭn Ama Čăm đa mơ̆ng 2004 truh ră anai ñu truy nã hiư̆m pă ta ƀuh. Yua anŭn tơlơi ta ƀuh kơnuk kơna Yuan ñu huĭ kŏ yơh. Ñu ƀu thâo jing hăng tui hluai ñu kiăng tơm kơnuk kơna ñu hmâo phŭn akha ôh jing. Tơdah kơnuk kơna Yuan ñu hmâo phŭn akha, ñu hmâo ngă tui anŭn ôh. Hlâo ñu sơ truy nã anai, hlâo ñu kiăng mă mơnuih ñu pơñen hlâo trong nội bộ đảng. Laih dơ̆ng ñu pơñen abih bang hơdră ñu djơ̆ kah mơ̆ng luật quốc tế, ñu tui mơ̆ ngă. Anŭn yơh. Anŭn ta ƀuh ră anai lĕ ñu soh tơlơi phiăn. Hlâo dih lĕ arăng tơm ñu danh sách đen ñu yap CPC. Anŭn anai arăng ngă arăng tơm ñu, tơlơi soh prŏng hloh dơ̆ng, nao kiăng tơlơi cấm vận Magnitsky. Luật Magnitsky anai yơh, kơ tơlơi ñu ƀu dưi tơlơi sĭ mlĕ, lĕ ƀu dưi rô nao rai mơ̆ng tơma čar tih čar anai ôh. Anŭn ih ƀuh laih, sơkai phái đoàn Việt Nam trŭn nao anih čar tač rơngiao. Sơkai anăn ñu Lưu Lượng, Lưu Lượng anăn ñu tơlơi sơkai mă bruă anŭn lĕ cảnh vệ. Ƀâo phrâo ƀâo rơh khua, kiăng tui tơlơm. Samơ̆ hiư̆m pă, nao ruai hĭ, bơnai arăng hiư̆m pă ta ƀuh, arăng kiăng phak ñu, lĕ arăng cấm ñu ƀu dưi xuất cảnh, tŏ mơ̆ng ha thun. Ƀu dưi xuất cảnh nao čar tih nao čar anai ôh, yua soh tơlơi phiăn. Yua dah mơ̆ng tơlơi anŭn, abih bang bruă ta ƀuh, hơget lĕ bruă kơ ñu ngă. Anŭn pă ñu nao, pă ñu dŏ lĕ ƀing čeh Yuan Cộng sản Việt Nam Hà Nội. Tơlơi ñu lăng kơ arăng đuaĭ đač, tui hluai ñu kiăng ngă. Tăp năng ană biă ñu hơnai mơsĕ mơ̆n. Ka ƀu lĕ ôh. Đảng Cộng sản Việt Nam, hlơi biă mă đảng tơlơi pơmĭn ñu mơsĕ anŭn, ƀing Yuan mơ̆n ƀă. Anŭn tơlơi pơmĭn ñu mơsĕ anŭn brơi abih bang bruă ta pơñen Yuan. Tui kơ mơi ƀuh anŭn lĕ. Lu ayŏng adơi ta hmâo bơni kơ Yuan, bơni kơ bruă ñu ngă. Bơni kơ bruă ñu djru, samơ̆ bruă ñu ngă. Ih ƀuh ñu pha ria. Ñu djru, ƀu djơ̆ ñu djru kiăng ih, anŭn ñu djru lĕ ñu hmâo mục đích ñu. Ñu gum ih, ñu kiăng ih gum ñu. Laih dơ̆ng ih ƀơ̆ng gơnam ñu, hlâo dơ̆ng ñu kiăng mă lŏn ih. Ñu anŭn pơjeh Yuan mơ̆n ƀă, ñu hmâo hnong mơsĕ đe ôh. Yua dah ta ƀuh lŏm ta ră anai lĕ. Ta dŏ čruk lan kơ tơlơi mơi ruă ruai biă kơ tơlơi mơdah, mơtă mơtăn ană ƀôn sang Dega ta lĕ. Tăp năng hơnai lĕ ta lăm hĭ tơlơi pơhiăp ta dơ̆ng mơ̆n ƀă. Yua dah anŭn anai Yuan lĕ ñu hŏk biă mă kơ tơlơi anŭn. Yua kơ Yuan ñu hŏk, ñu hŏk, ta lăm hĭ tơlơi pơhiăp ta, tơlơi ta ƀu hiăp ta, ta pơhiăp hĭ tơlơi Yuan dơ̆ng. Anŭn anai đa lĕ ƀuh, pơhiăp Ơi Adai hmâo soh. Boh pơhiăp Ơi Adai hmâo soh, boh pơhiăp mơnuih kơ soh mĕt wa. Tui kâo pô Jrai mơ̆n yơh. Tơlơi Jrai kâo pơhiăp tơlơi Jrai yơh. Tơdah ih dŏ hăng Yuan, ih pơhiăp tơlơi Yuan. Mơ̆ tui ñu ih nao jơnum kâo hmâo tŭ biă. Nao jơnum tăm nao 10 čô Jrai ta. Hmâo dua klâo čô Yuan mơ̆n anŭn. Ih răk tơlơi Jrai, lĕ pơblang tơlơi Yuan ta mơ̆n. Anŭn tơlơi phiăn. Anŭn kâo ƀuh anai tar ƀar mĕt wa ayŏng ƀôn sang ah. Yua tơlơi Yuan sel yơh. Tăp năng tơlơi Jrai ta ƀu thâo tah. Tăp năng lĕ mưč hĭ tơlơi Jrai, tơlơi Jrai ta pơdjăp alah boh hră Yuan ka djăp. Ih ƀuh yơh. Djăp lĕ ƀu djăp, yua mơ̆ ta ƀah ta pô mĕt wa. Ƀu hmâo pô hlơi ôh lăm pơhiăp ta, ta pô lăm pơhiăp ta. Pơhiăp ta anai yua pă ih nao pă ih dŏ ih nao ƀuar ôh tơlơi phiăn tơlơi pơhiăp ih. Ih nao hăng mơnuih Mi, ih khŏm hiăp tơlơi Mi yơh. Pơ ih dŏ hăng Jrai, dŏ hăng Đê, dŏ Bahnar anai dih, ih dŏ hiăp tơlơi Yuan ta mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Dăng Jrai ta hiăp hăng Yuan ta mơ̆, hiư̆m pă lĕ. Ta ƀuh tơlơi anai. Anŭn anai Yuan ñu hŏk tơlơi anai. Ih ƀuh ană ƀiă gơ̆t ta hiăp, ta hiăp tơlơi anŭn lĕ kiăng pơhmutu, kiăng kơčưm brơi, pơtĕh hrăm brơi kơ ană ƀiă ta. Ih ƀuh ană ƀiă čô čai ta anai. Tơlơi Jrai ƀu thâo dơ̆ng ôh. Lu Yuan tơlơi Yuan čô, adoh tơlơi Yuan mơ̆n. Laih dơ̆ng ruă ruê tơlơi Yuan mơ̆n. Yua kơ tơlơi Jrai ta ƀu hiăp ôh. Tơ anŭn mơi ƀuh tơlơi kơƀah ƀiă mơ̆n ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn mơi lŏk lĕ dơ̆ng ruê tơlơi Y Quynh Ƀuôn Dăp. Ră anai lĕ, arăng dŏ yơh kơ ñu hmâo mơnuih wê, tơ ñu ƀơi anih Thái Lan anai. Mă mơ̆ng lơ 1, blan 1 thŭn 2025. Ta arăng thâo yơh, arăng kiăng pia đuaĭ ñu. Anih ƀơi kiăng an toàn. Tui hăng kơnuk kơna Yuan ta lĕ ñĕč kiăng pia klĕ tăm yơh. Anŭn thủ tướng Thái anai lĕ arăng pơit hră ƀing đại sứ anai, ƀing Bộ Ngoại giao anai, ƀing tơpul mă bruă gah tổ chức nhân quyền thế giới, laih tổ chức, ñu iâu Freedom House, kơ tơlơi pơit hră, laih mơ̆ng kơ čar Thái anai, kiăng anih, kiăng pia Quynh Ƀuôn Dăp anăm brơi hmư̆ hiăp Yuan plư, laih pia klĕ Quynh Ƀuôn Dăp, pơ anih lŏn čar Việt Nam ôh. Tui ră anai lĕ tui Việt Nam, kiăng tơlơi phiăn Thái, ñu có quyền ñu pia klĕ. Pơdjai hơdip bruă ñu ƀu thâo ôh, yua kơ lĕ, ñu hiăp anŭn lĕ. Có quyền ñu pia klĕ yua dah čar ñu anai lĕ, ƀu hmâo ôh, tơlơi ký hiệp ước 151, tơlơi ký ñu iâu tị nạn. Samơ̆ mơnuih lánh nạn lĕ hmâo soh tơlơi phiăn pô ƀai ñu khŏm pia klĕ. Anŭn hă anai arăng tơkăm can thiệp hă anai ƀuh lĕ kơ mơi mơdah hrơi anai lĕ hmâo dua video. Tơlơi ur krao. Lu. Gah Úc ur mơ̆n. Canada ur mơ̆n. Ƀing Phần Lan ur mơ̆n. Kơ tơlơi ur ƀing Yuan sel ur. Ur brơi kơ tơlơi Y Quynh Ƀuôn Dăp. Kiăng tha tự do brơi Y Quynh Ƀuôn Dăp. Brơi tui anih sut kanh čăt ngao. Yuan anŭn ta ƀuh ră anai hiư̆m pă, Yuan anai ñu hŏk tăm yơh, ñu kơtưn. Ñu lĕ djơ̆ yơh abih bang bruă ngă. Samơ̆ ta ka ƀu thâo ôh, Yuan, kơnuk kơna Thái anai tui hă ƀôdah hmư̆ kơ ñu. Anŭn ta kơ sem lăng, hrơi mơ̆ng anai pơ anăp mĕt wa. Tui ta ƀuh anai lĕ Yuan ñu rŭng pơmă. Yua kơ tơ ñu rŭng lĕ. Mă Y Quynh Ƀuôn Dăp, lu mơnuih thâo. Tar ƀar anih. Arăng đăng đĭ mơ̆ng trang mạng xã hội mă ai anŭn yơh. Đa anŭn ur krao, lĕ đa kiăng drơi pưk, laih dơ̆ng wơ̆t kơ luật sư. Mă bruă djru, Y Quynh Ƀuôn Dăp, wơ̆t luật sư Thái ăt djru mơ̆n kơ lĕ, Y Quynh Ƀuôn Dăp tơlơi pơhiăp brơi, hăng tơlơi gêh gal tơlơi phiăn mơnuih. Yua čar Thái lĕ ñu mă bruă hăng kiăng tui tơlơi phiăn. Ƀu djơ̆ ñu mă bruă tui kiăng tui Đảng Cộng sản Việt Nam Hà Nội ôh. Yua anŭn tơlơi tŭm klum mĕt wa ah. Kơ tơlơi mơi ruă ruê hăng tơlơi mơtă mơtăn. Kơ abih bang bruă hơdră mơ̆ng anai pơ anăp. Y Quynh Ƀuôn Dăp laih dơ̆ng Yuan čŭm čur, laih anăp anai dơ̆ng hmâo. Arăng mơ̆ng čăt ngao kiăng trŭn pơ Thái anai yua hrơi ƀing ñu ka lĕ kơ mơi thâo. Ƀing ñu rê, lĕ rê găt ñu rê kiăng tŭm ƀing mơnuih dŏ jih anih Thái Lan hiư̆m pă. Laih dơ̆ng kơ ƀing tui Y Quynh Ƀuôn Dăp yua hơget lĕ arăng hmâo tuh brơi prăk. Laih dơ̆ng kơnuk kơna Thái hmâo yư lĕ Y Quynh Ƀuôn Dăp ƀu brơi, ka ƀu brơi tơbiă pơ rơngiao lĕ. Biă mă ñu lĕ lơ 30 mơ̆n dih, anai yơh. Samơ̆ anai jing kéo dài thời gian kơ tơlơi Y Quynh Ƀuôn Dăp ñu dŏ pơ anih trại IDC, dŏ hmâo mơnuih kiă kriê. Yua anŭn, ƀu hmâo pô hlơi ôh nao anŏ anŭn, laih dơ̆ng kơnơ̆ng Thái kơnuk kơna wê đôč. Samơ̆ ñu lĕ kiăng pia klĕ anŭn ta ƀuh tơlơi mơ̆n. Anŭn lu bức thư arăng ĭt thủ tướng phrâo anai. Kiăng duyệt sơ duyệt brơi, lĕ brơi nhà vua ñu dơ̆ng, kiăng tlaih čun, tlaih ƀuh pơră anŭn lĕ hiư̆m pă lĕ. Tui mơnuih anai, ñu dŏ pơ anai dŭm thŭn laih. Sa dŏ lĕ ñu mơnuih mơ̆ng dŏ quy chế tị nạn ở Thái Lan. Jing mơnuih Liên Hợp Quốc. Samơ̆ kiăng tui hăng tơlơi soh sat ƀing Yuan đưm lĕ mơnuih lĕ tổ chức kơ mă bruă người dân về đạo lý, ñu yua kơ bah pơpăng bruă người dân đạo lý hăng cộng sản lĕ jing cộng sản kiăng mă lĕ lŭm ta. Laih dơ̆ng tơlơi ngă lŏn ala, tơlơi đaŏ, lu bruă. Ih ƀuh yơh. Yua mơsĕ anŭn yơh kơ tơlơi ană ƀuôn sang, ƀu dưi hơdip ôh jing. Laih dơ̆ng đuaĭ čar dih, đuaĭ čar dih. Sa đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai hiư̆m pă. Kơ kiăng mă mơ̆n. Rơsa ñu mă Thái Văn Đường, kiăng pơtlon tơ ñu mă Ƀuôn Dăp. Hlâo tơ ta ƀu lĕ ôh, phrâo mơ̆ng thŭn 2023, 2024, ñu mă ƀu yơh. Yua anŭn yơh kơ tơlơi ta dŏ hơdip ră anai mĕt wa. Người đấu tranh vì công lý anai lĕ ñu yap kơ lĕ jing tơpul anai lĕ jing mơnuih ñu yap khủng bố, ih ƀuh yơh. Samơ̆ tơlơi khủng bố anai djơ̆ pơ rơngiao mơ̆, khủng bố anai kơnơ̆ng bah Đảng Cộng sản Việt Nam đôč. Ană ƀuôn sang ta ƀu hmâo khủng bố. Tơdah ta khủng bố năng mơ̆. Yua kơ dăng lĕ, ñu nao lŏn čar ta pơdjai ñu hmâo nua ôh. Kiăng tơ yua vì luật. Ñu hmâo nua ôh. Yua ih nao čar Mi mơsĕ, păt kơ ih nao čar ƀai, ih nao mŭt sang arăng, arăng taih đôč đač, djai đôč ƀu hmâo nua ôh. Samơ̆ anai lĕ hiư̆m pă, ñu lĕ ƀu yap ôh ta mơnuih người dân bản địa, ñu yap ta mơnuih thuộc địa mơsĕ tơ ñu. Yua anŭn ñu có quyền ñu dưi pơhiăp. Anŭn kơ tương lai mơ̆ng anai pơ anăp mĕt wa ayŏng ƀôn sang. Yuan anai lĕ ƀu hmâo tồn tại lâu dài ôh, ƀơi anih lŏn čar tơpơngư ta pô. Anai ih sem lăng mơ̆ng anai pơ anăp kơ mơi mơđung dơ̆ng tơlơi jĭt lĕ anai. Yua bruă hmâo mơi dưi mơdah, hmâo mơi dưi mơdah ôh kâo khăp pap mĕt wa. Tơlơi brơi tơ ih hmâo kơ tơlơi čang rơmang. Laih dơ̆ng hăng anăm đơ̆ng bơngơ̆t, laih abih bang bruă ih lăng sa boh yang hrơi, anăm lăng lu lan. Yua dah ră anai ƀơi lăng lu lan. Lan cộng sản lợi dụng tơ ih brơi ană đe ta pô mơ̆n, đaŏ ta pô mơ̆n, mục sư ta pô mơ̆n, sang jơnum kơ ƀing ta pô mơ̆n. Samơ̆ mơ̆ng anŭn ñu kai abih. Anŭn brơi ih thâo răng. Ơi Adai lĕ ƀu djơ̆ ñu dŏ pơ adih pơ anai, Ơi Adai dŏ ih pô. Anŭn ƀă. Anŭn Jrai New Free bơni abih bang rai ƀôn sang khăp ih mơ̆ng anai pô dơ̆ng mơđung tơlơi anai. Bơni ta ƀă anih ƀă ƀai.